Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Capish looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga programu iyi ndi olemekezeka bambo Lucius Banda, mulangizi wa president pa nkhani za achinyamata, komanso iwowa ndi mmodzi woyimba odziwika bwino mdziko muno. Ndikulandireni Banda, papita kanthawi tisadaonane. Zikomo. Nditathokoza. Muli bwanji koma? Hayi, tili bwinoko. Tingothokoza Ambuye kuti yayi, moyo kumapezeka ndithu pang'ono pang'ono. Chifukwa tidamva za kuti mwadwala. Yes. Pano mwachira? Tinganene kuti timati tachira, anga sitili momapita momakakuona kuchipatala. Komabe kuchita kwake nkumeneko, komabe timayendera ndithu kuchipatala. Timayenera kupita kuchipatala katatu pa wiki kukapanga ija amati dialysis. Ndikuti akatsuke magazi. Yes. Kuti apa pandangochoka kumeneko, mutha kuona maplasta awa. Ndithu nali kumeneko mama wawo. Ndithu timapita kumeneko, ndiye amatibaya Jackson ochosa magazi onse, kwalowesa mmashini, kwakilina, kwabwezeresa. Imatenga 4 hours uli chigonere akupanga zimenezo. 4 hours. Kidney ikaonongeka, solution yake imene makhalapo ndikupeza wina wachikondi wokupasa kidney yake. Ndiye umakhala ngati nowachira. Koma apart from that, umayenera umapita kuchipatala kukapanga dialysis. So mwakhala nalo nthawi yayitali bwanji vuto limene? Vutoli linayamba chaka chatha chija, linayamba pa 4 January pamene napita ku Mwaiwathu kundiuza kuti mukuoneka kuti muli ndi vuto la kidney. Kwa ine sindimadziwa kuti sindinapitire vuto la kidney, ndikuona ngati vuto langa lakale limene nali ndi vuto la mtima. Ndimakhala ndi heart failure. Koma kumene kuja Professor Jack Wilima atandiyang'ana anandiuza mtima tu wachita improve, uli bwinobwino, komano mwachita develop vuto la kidney. Ndiye ine I took it lightly. Basi anandichosa mchipatala moja, nabwerera ku nyumba, nakhala 1 week. Kuona kuti zamba kuvuta, kumangofuna kusanza, osatha kudya, chilichonse osalongosoka. Komabe ndinali ndikudabwa chifukwa ndimangogena weight kwambiri towards the sickness. Pamene ino ndimazaziwa kuti anali ma toxins, chifukwa kidney chikafa ndiye kuti ma toxins samachoka. Zimangokhalirira. Zimene zimayenera kuchoka nthupi zimangokhala, ndiye umakhala ngati ukunenepa koma ukutupa. Ndithu ndiye nazadwala, nazakhala pa Ethel Mutharika paja 1 month, February yonse. Mamwayi anazanditumiza ku chipatala ku South Africa a president, kumene ndithu unalandira treatment yabwino kwambiri, kuyamba ma process oyamba a dialysis. Nandika what they call fistula, imene timagwiritsa ntchito kukachosa ma toxins. Ndikuyambira nthawi imeneja mpaka na pano. Tsopano nthawi ija anthu amabwera ku nyumba, malandira alendo udzakuonani, nkuti mutabwera ku South Africa. Nthawi imeneja nkuti nditabwera ku South Africa. Koma ku South Africa munangopita mwachinunwe? Chimene chinachitika, ntadwala, ntapita pa Mwaiwathu, ena akanatchukisa mbiri kuti wamwalira. Ndiye zimene zinachita affect anthu akumudzi kuti wamwaliranso bwanji. Ndiye abanja adakhala pansi kuti akulu, kumene zimakhalira nkutchuka kwanuku, azinge mukadwala tizingopanga zachinsinsi, kuopa kuti anthu azinena nkhani zosiyanasiyana. Ndiye ati mpaka achemwalanu kuomoka mwene. Kuomoka atamva ndithu. kuti inu mwatisiya. Kuomoka kuti zakhala bwanji munthu sinamve kudwala. Ndiye tinangochipanga kuti tingokhala mwachisa, kuti nthawi yonse imene nakhala pa Kamuzu Central nakhala one month, koma ndi anthu ochepa kwambiri amene amadziwa. Ambiri sanabwere kuzandiona, ambiri amangodabwa kuti pa Facebook ndasowa, chifukwanso adandilanda foni. Sindimadziwa kuti mwakemo mmene ndikudwala ine achimenenso aposo ayambanso kudwala ndi matenda ngati omwewo. Ndi anatilanda mafoni kuti tisamayankhulane, kuti mwina tikhumudwa, chifukwa iwo aja ndi ine timakhala ngati ma twins, ngakhale ndife anthu osiyana. Kuti wamkulu mpo? Ndi akulu kwa basi. Is actually, I'm a kid brother to him. 7-year difference. Komano tinakondana kwambiri kwambiri atili ang'ono. Ndi akadwala iwo aja ndimakhala affected, same thing inenso ngakhala ndikudwala, he is not at peace. Ndi anatichita separate in terms of communication. So nakhala nditu Kamuzu Central kuja mpaka mfika point kuti apa sizili bwino, pamene ndimapeza mwayi wopita ku South Africa. Nakakhalanso one month kumeneko. Mmene ndimabwera, pamene napeza kuti no, kumbuyo kuno anzathu otikonda achina Billy Kaunda, achina Kosi, akhazikisa organization kuti azitolera ndalama kuti amthandize Paul, chifukwa ine kulibe. So Paul wayamba kudwala, and sakudwala yekha, brother wathu wina Francis akudwalanso cancer. Ndi amati atenti tisonkheni ndalama kuti tiathandize. Ndiye nditabwera ine, ena amafunsa kuti, ah, kuti Lucius sali mboma, Lucius solemera bwanji, sakuthandiza m'bale wake? Ndi I came out pa television nthawi imene Zodiac, nayankhula kuti, ah, pepani, mwina mutha kudabwa, koma anthu peza tichulukira, tikudwala anthu atatu nthawi imodzi. Ah, nchifukwa chake kumbuyo kuno abale anaganiza zotani, zosoma. Ndiye ndinakhala ngati pamene paja ndakolezera moto. Ndiye kunabwerano anthu ambiri. Nanga si nkutheka kuti poti ine ndakhala ndikuyimbabe actively mpaka posachedwa apo anasiya pakanthawi, anthu ambiri amabwera kuzerano kunyumba kwanga, kumene timatolera thandizo lija nkumaligawa kwa brother wang'ono uja, wina uja, ndi apo ndithu. So mumapita ku dialysis ko kangati pa mwezi kapena pa sabata? Dialysis ineyo ndimapemphedwa kupita katatu pa wiki. Oh, 4 hour treatment? Yes, basically it's like we are just living and working for health, chifukwa Monday, Wednesday ndi Friday timayenera kupita. Komano poganizira kuti ndili ndi ma responsibility ambiri amene ndimayenera kuthamangathamanga, ndiye ndimapempha kwa dokota kuti bwanji ndizipita Lolemba ndi Lachinayi, chifukwa ndikachoka ku dialysis kuja Friday, kuti ndipite kukayimba shows nkakhala zovuta, chifukwa ndimakhala ofowoka. Yet I need to do the shows, oti mwina anthu ena anaona mbuyo muno makhala pansi, koma pano pachifukwa choti ndikuchitabe improve, ndimathano kuyimba ndili chiyimire. Koma ndimasowa kuti nkapanga dialysis nsayimbe siku lomwelo, ndikayimbe the following day. So Paul ali bwanji? Paul akuvutikabe. Ndinganene kuti condition yanga ichita improve mwachangu kusiyanabe ndi iyeyo. Of course there could be other factors, kuti he's way older than me, ndiyebe matenda abe mwa munthu wamkulu amakhala difficult to fight. Komabe he has improved. We are better than we were last year. And I hear you lost Francis. Unfortunately, it's not even Francis. Oh, si Francis? It What? was wina amene timaona ngati wagwa, first born Charles, amene anabadwa before Paul, ndi amene watisiya. Apparently family mundithu muli matenda. It's like the whole family is sick. Kidney mudwala inuyi, apo akudwalanso kidney yomweyo? Kidney yomweyo, under the same treatment, oti timapita kuchibwa yothu kuja, iwo gona apo, ino gona pano, nkumati panga treat. Ndi a Francis akudwala chani? Cancer, leukemia ya mmagazi. Iwowo abola poti amapita ku Queens kukapanga chemotherapy, komabe timangokhalabe ndi chintchito nochopanga nkhani ya matransport. So mwapsinjikatu kwambiri tobanda. Osati pang'ono. Koma nanga si funso lomwelo kuti muli kubomako, sindiye kuti akuthandizani kubomako? Kulakwa kufunsa choncho? Siku lako. Ndimathokoza chifukwa choti ndili pa ntchito, ndiye ndimatha kulipira mazimu, ndiye za ineyo zimayenda, ndiye kuti kamene kangasale nkamene timathandizikano ndi ma brothers enawo. So to answer my question, kuntchito kusakukuthandizani in any way za Paul ndi Francis? Ah, mwina ndikatero nditha kulakwitsa, chifukwa a president last year anachita offer for ma Ngati tingafune kupanga operation ku India. Ndiye komano usanafike ku operation kuja umayenera kukhala kuti uli stable. Stabilization imatha kutenga zaka, chifukwa ukakhala kuti uli 666 ungachite go through the procedure. Ndiye mukanthawi yakaka ndiye ndife opsinjika ndithu. Komabe ukoko sitingapase pressure iwowo kuti ayenera kutithandiza, mwina zinayenera ifeyo kuzionera tokha mmene tingapangire, koma sikuti kukubwera thandizo lililonse lokhuzana ndi izizi ayi, ndikuzipangira. Mukuzipangira nokha? Yes. Mwanyamula katundu olemetsa bwanji ku mtunduku, ku family kwa Abanda? Chifukwa zikuoneka kuti aliyense akudalira a Lucius. Ndikuona bwino? Ndikanakhala kuti ndine wa mtima wofowoka, mwina bwezi nditazikhwesa kalekale. Oh yeah, you have had the suicidal thoughts? No, I can never think of that. I'm too strong for that. I love life and I've faced mavuto akulu mbuyo. Mwina chimene tinkazunzikira kwambiri tili ang'ono. Mulungu adaona kuti zafika nthawi ngati iyi tiphunzire kuwaoneratu mavuto. Ine ndimakhulupirira kuti I can still fight my way. Chifukwa mumaona kuti ndimapanga ma show, komanso sindimaonetsera kuti ndikuchita go through china chilichonse. Pena timanenedwa, especially chifukwa cha mathandizo amene ndinapasidwa last year. Pa Facebook imakhala ngati chitonzo every day. Amati chani kunani? Ah, mukadwala timakupasani makobiri, mukadwala mmadalira ife, timanyozedwa kwambiri, but ndimamvetsetsa amene amapanga zimenezo ndi anthu ochepa amene sanatithandize. Anthu amene anatithandiza ambiri ndi anthu amene nafenso mbuyo mutakhala tikuwathandiza. Why do you still have to go and perform ma show when you are sick like this? Mr Banda, ife tinakula ndi ma missionaries. Nthawi imene timapanga ndalama kuzera mu music, ndalama zathu tinachita invest mwa anthu, timaphunzitsa anthu masukulu, timathandiza anthu osauka. Sitinatenge ndalama zija nkuzikundikira, nkumanga mafakitole, nkumanga ma investments ambirimbiri ayi. We emulated life imene ma missionaries amapanga. So chimene Mulungu anatipasa nchoti titha kukayimba nkupeza ndalama, so timakayimba literally to support the families as at now. Udindo umene ndili nawo ineyo kumuzi kwathu ndi waukulu, nditha kunena pano mosazitamirira, koma muzi wathuwo wa Loshaniwo, ndinganene kuti tikakhala ndi mavuto ndimagwira ineyo 80% kapena 90%. Odwala chonchi? Yes, oh. They still expect you kuti muzigula mabokosi, they still expect you kuti I had to do everything for Charles. Almost everything, maybe 98%. I'm the anchor of the family. Ndiponso sikuti ndimayiro kukakamizidwa. Koma ndimangofira kuti if I don't do, apange ndani? Apange ndani, yeah. Eh, sikuti anthu kuti ngaulesi ngachani ayi, koma ndi mmene mwina tilili, mmene Mulungu anayikira kuti ndikakhale ineyo mtumiki. Eh, so ndi chiudindo chachikulu and unfortunately, naturally sine munthu oti ndimakonda zothamangathamanga za ma deal. Ine ndiwa straight by the book. Olo kuboma kusimuchita nawo zochita za ma deal? I don't do such. Mwati? I can't, I will never, and I don't do such. I don't get free money from anybody. Oh. No, never. Moti mayina akutchulidwa awa sitidzamva kuti a Lucius? Never. I swear before God, never. Simuchita zamadulira ya? No. Olo zitapezeka kuti akuluakulu anthu agawana ndalama tu apo? Not me. Simungakhala nawo? Not me, not me. Chifukwa chani? Basi, I was not designed like that. I was designed to work and get the little I can. That's why pena timasekedwa, "Ah, mukhanga tolemera koma alibe chilichonse," but I'd rather be in that way than have to answer tomorrow. Nkhani yoyimba ikuyenda bwanji, your music career? Ndamva kuti mwatulutsa chimbale chatsopano. Ah, music ikuyenda bwino. Chimbale chatuluka ndithu, nyimbo 20 zimene tazika pamodzi. Ah, muli nyimbo ndithu zokamba mavuto onse a mdziko muno mmene timayimbira nthawi zonse, zachikondi, za gospel. Kungoti panopa msika wa music, tinene chilungamo, unavutiratu. You can imagine kuti kutulutsa CD launch ija nkubwera anthu ambirimbiri, koma ma CD kungogulitsa amene less than 100. Aliyense akudzota ndikazipeza pa social media nyimbo. Ndiye Anditumizira pa WhatsApp. Andipasa pa WhatsApp. That's why ndikunena kuti kwa ine iyi ndi album yomaliza, chifukwa palibe ponso sense. In spending Kumaliza kuti simudzaimba saba mwina? Kwina kundiziyimba ngati ma singles chabe, zingochita concentrate on kuyika ka single kuti anthu azindikumbukira, koma Do you feel like you're going, kuyankhula kumene album yanga yomaliza, mupita kuti? No, not necessarily as in leaving the world or kuti dying. No, I'm not dying necessarily. Because album yanga yomaliza. Yeah, but in terms of my albums, I will not record another one because it's not worth it. Oh, it's not Album worth iyi it. yanditengera about 6 7 million to record. Chifukwa nyimbo imodzi panopa, in my case, ndikapita ku studio, ma producer aja sachaja ngati mene achachira na anawo khawokha. Chabwino. Amati, "Wabwera wamkulu." Ndiye ngati amapanga 15,000? Iye, ineyo imagunda mpaka na 50 kumapita uko. Komanso ndekha, chifukwa choti I understand art, I find it immoral kuti munthu ajambule nyimbo yanga ndeni mpasa 30,000. Nyimbo ichoti nzapeza malo yote moyo wanga wonse, ndiye ndimalipira, ndiye ndi fee yanga, ndi minimum yanga imakhala 50,000. Whether ndinayo ndalama lo ndilibe, koma ndimati ndipereka 50 and going above. Woimba aja mwina azakuwuzani kuti amene ena amapasidwa 3000, 5000, but I make sure kuti I pay good money so that I value the music. So to put up an album, it's a lot of money. But to tell you kuti I did not sell even 100 CDs, it's sad because a CD mtengo wake is 5000. So you put up 6 million to sell 2, 3, 4 CDs. Do you have the energy to do another album? No. That's why I'm saying that my last album. Suti pali china chilichonse. The concern kunjaku kuti simukuwalankhulira Amalawi like the way you used to do mbuyo, because if you listen to songs like Life, it's one of the pieces that I listen to also. Yahweh, we don't see that Lucius today. Nchifukwa cha mpando umene akupatsani ku State House? Ah, not really. Not really. Mu album yenyuwani muli nyimbo zingapo zimene zikuyankhula mavuto a anthu. Mukakamvetsera kalata yachisanu, ikulongosola kudula kwa zinthu kumene si chinthu chobisa, wina aliyense akuona. Yeah, but it's not as punchy as you used to be. Well- Chifukwa ndifunsa kuti are you compromised? I am not Muli compromised. mboma, mugwira ntchito ndi Achakwera, muli ku State House. Ndiye simungalume chala chomwe chikukudyetsa. Is that what we are getting kunja kuno? Not necessarily like that. I would explain it in such a way kuti there's a difference. A time like this happened to me when I was very close to Dr. Bakili Muluzi. In the first place, there are issues that I can ask the president myself, which I do. "Mr. President, I see ABCD. I feel people are saying ABCD." It will be mediocrity of me kuti ndachinena chinthu chija, ndiye ndipitenso nkambe nokulembaso nyimbo, "Mr. President, makulu makulu." The people say, "Ah, sunakulu mutu kwenda." Or a president, "Ah, mesa munthu wandiuza chinthuchi." So I'm so close to the president. Being an advisor, I have the platform which many people do not have. I would be a crazy man to leave that platform nkukatenga microphone nkumayimba. You understand? Okay. But there are some other issues zimene now I wear the shoes of an artist where I can talk representing people and making sure people should feel I'm representing them. And you think you have done that in kuimba kalata yachisanu? Yes. Muti chani mukalata yachisanu? No, we are talking of my issues kuti tili ndi vuto lakuba, anthu akuba. Kuboma kumene muliko? Mboma anthu akuba, ndezi kuti wawo. Boma limene inu muli? Yes. Okay, so mukuvomera kuti boma lanu lakuba? Yeah, not boma lakuba, koma muli anthu akuba, because there are two different issues. Tikana kuti What are you saying? Okay. In government Mukuvomera kuti boma lanu lakuba? Ndikuvomera kuti mbomamo muli anthu amene akumaba ndipo akumagwidwa, akumamangidwa. It's not a secret. It's a common knowledge. Actually, a president akhala kubwereza nkhani za akuba. So tili ndi anthu akuba mboma and akhala ena akumagwidwa, ena ali ndi milandu, ndipo ena aso akhala akugwidwa. So those are issues that I've spoken about, and I've even encouraged the president kuti anthu choncho chonde azimangidwa, chifukwa ifeyo mene tinkapanga ma demo aja tinkayembekezera kuti zimenezi sizikhalapo, chifukwa boma lakale lija linkaba kwambiri, ndi ife tinapsa mtima kuno kuti tisintheni. Lakale ndi lapanoli lanuli. Aba kwambiri nda? Onse ngakubongo siyano, lakale lija silinkaulula zimene likupanga, kunalibe exposure. Come again? Lakale lija likaba. Limata? Linkaba kwambiri. Oh, okay, la DPP. Eh. Okay. Linkaba kwambiri chifukwa tinalichotsa. The only difference between limene lija ndi lino, linolo likumachita expose anthu ake akaba, because iniyo mbuyo muja simunamvepo maminista akumangidwa kukaba, simunamvepo anthu maadvisor akuchidwa implicate kuti alakwa chakuti chakuti. So tinganene kuti kubako kunalipo, mwinanso tokhala kuti kunali worse, koma chifukwa choti kumachitidwa seal, ndiye zimaoneka ngati zili bwinobwino. Sakhala kuti muugwidwa ya? Noti kugwidwa asachi. Kalero ankagwidwa, koma tinganene kuti boma linali lonse lakuba chifukwa choti panali njira yochita seal anthu. Nchifukwa chake ndikukanitsitsa kuti ilili silakuba, muli anthu akuba ndipo akumagwidwa ndipo akumachitidwa expose. Chimene chicha Malawi ayena kuchisunga chifukwa nthawi zina pamatokhala banja nkumaoneka ngati banja lolimba labwino kwambiri, chikhalireni banja muja muli ana opanda khalidwe, akupanga zinthu zosakhala bwino, koma family yawo imaphimba anacha. Apolisi akati amange anacha, kumaphimba anthu kumati, "Iji, ana abwino, chitsanzo chabwino." Ndiye pali banja lina limene mwana akaba, bambo ndi amene amayambira kutengera mwana chopolisi. Banja limene chimaoneka ngati banja ichi muli anthu akuba. That must be observed. That's the difference between these two governments. Oh, okay. Yes. So muimba za katangale. Katangale. What else zimene mwayimba Ndakambanso za mkalata yachisanu? zinthu kudula. Akamba kuti lero mazira, mafuta ophikira ndi zinthu zoti akuzidya ndi anthu olemera, chimene si chinthu chabwino. Itakonzani mafuta amenewo. Zimenezo ndayimba ngati musician, and I think zimene anthu akunena kunja. So mungamamva anthu akudandaula chonchi, do you feel like you are between a rock and a hard place, kuti ndiye ndigwira mtengo wanji? I think the impression that I get from you, mumafuna mutalankhulira anthu, koma mukanika kuti i koma nanga ndili kubomako. Do you feel like that sometimes? No, I'm a different animal. You see, Mr. Banda. Yes. Mavuto ndi amodzi. Ndalama imene timayuza m'Malawi muno ndi imodzi. If it's not circulating amongst the small people, it may not circulate the same to me, chifukwa ndalama in one day imatha kuchoka kuchitipa nkukapezeka kumulachi. Ndi imodzi. So ngati ineyo ndimalandira salary, tiyerekeze ndikulandira salary ka 300,000, wina akulandira 30,000, mtengo wa shuga ukakwera, ineyo pa 300 yanga ichi change sichifanana ndi mmene shuga anali otchipa, chimodzimodzi soja wa 30,000. So immediately you feel the pinch. Ngati uli well off kwambiri, at least there will be m'bale amene amadalira iwe, amene uwona kuti payamba umampasa 10,000, samabweranso after a week, pano akubwera wiki yomwe ija kuti ndalama ija yatha. You actually feel. So sikuti tinganene kuti timachita kumva, tikumaziona. We are all in the same boat. We feel the pinch ndithudi. So to answer my question, mukwayimirirabe Amalawi? Yes. Soja wa amphawi? For life. Kapena adasanduka soja wa mabwana tsopano wa ku State House? Of course, pali mitundu iwiri ya anthu. Anthu amene amandiyang'ana ine ngati a revolutionary musician, kundimvetsetsa, they are being represented by me all the time and they feel Including now that you are an advisor? Yes, they still see kuti he's an advisor, but he hasn't had any issues, any scandals, or he hasn't been seen abusing power whatsoever. I just do my work in a humble way and continue living. I have not changed. I've not changed my number. I am not someone who you can't reach on the phone anymore. I am still the same Lucius. I haven't changed my dressing, I haven't changed anything. Kukhala kwanga nkubalaka. Kafulati kamene ndimapanga rent kulilongwe ndikomweko, sinasunthe to a bigger house. I still live the same. So representing people is not necessarily just talking, but living with them in the way they live. And that's what I'm doing. I may not be someone who others would want me, because alipo anthu ena amene mwina anali mboma nthawi imene ine sinali mboma, then now atuluka, ndiye akufuna nanenso nzitanso behaving ngati ndatuluka mboma. That cannot happen because we are not the Come same. again? Okay, there are people who were in government. At that time they were enjoying. Ngati a DPP, for Yes. example. Ngati DPP amanjoya, amatibanira nyimbo pa radio, osalire business ikapanga pala, osalira plot osatheka. Now we are in government, iwowa they are now in that position imene tinali ife. Oh, chabu yolirayo. Eh. Okay. Ndiye akumafuna kuti tizilira limodzi. Sizingatheke. No, that's impossible, that's impossible. Maliro ako anu niyo mmalira, ine nalipo ngati ongothandiza. Chabwino. Maliro ako athu ndichikakambizani kuti muzilira. Yeah, everyone has his time to do zimene ayenera kupanga. Tichite break pang'ono. Yes. Tibweranso ndinu posachedwa. Thank you. Ngati mwango tipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndi Angoni Lucius Banda. Tikukambirana pano mmene moyo ukuyendera. We'll take a short break, tibweranso posachedwa. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ngati mwango tipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndi the Honorable Lucius Banda, advisor wa President Chakwera, komanso mmodzi mwa oyimba odziwika bwino mdziko muno. Ndiye mwati ngakhale tonse tikulira, koma sitilira mofanana. Yeah, sitingalire mofanana. Pana munthu wina akulira mu Benzi, wina akulira ku bode kwa Arabiod. Mungalire chimodzi? Ah, simungalire mofanana. Simungafanane. So ena amene anali mboma asayembekezere kuti muwamenyera nkhondo. Is that what I'm getting from you? Nkhondo timamenyera anthu osauka, osati ma politician. Pamene popumba amvetsetse chimene chimachitika m'Malawi munomo. Amalawi amati munthu ngati wachita side ndi side A, usachitanso side ndi side B, pamene ife ma musician tili pa side middle, tili pakatikati. Interest yathu imakhala kwa munthu osauka wakumudzi, ndi amene nthawi zonse timafunitsitsa kumayankhulira. Koma chimene chimachitika, ma politicians amalowerera mu chinthu chimene chichacho nkuyikamo ma interest awo. For example, ma demonstrations, eh? Ma demonstrations amapangidwa ndi anthu osauka ndi cholinga choti amvedwe mavuto awo, but you will notice kuti at the end of the day, some of the people doing the demonstrations, most times ma leaders aja, they are conniving ndi atsogoleri ena akandale amene akuwapasa ndalama. Zimenezo is now a common secret, everybody knows. Now zimene zijazo zimene ineyo sindingalole kuti ndipange, kuti ndizimba nyimbo to hit this grouping, to please this grouping, ayi. So anthu amene anali mbomaja, amene mu nthawi yawo ifeyo timayikidwa tonse group imodzi kumazunzidwa, now they're out of government and they still have money. They would want to see us singing kuti they are suffering with us. No, that is not true. Ndife anthu osiyana. Mukuganiza kuti pokusankhani kukhala mulangizi wa president, okusankhana wamafuna kuchita achieve chani? Well, nkhani za arts ndi zovuta kuzimvetsetsa, chifukwa ma artist ndi anthu akuti amakhala ndi mind ya complicated. Ineyo ntchito iyi sikoyamba kugwira. Dr Bakili Muluzi at one point amandigwiritsa ntchito kuwapasa advice. I'll give you one of the advice, a simple thing that I could do. He was meeting Rastas. I had to give him a background kuti marasta, what do they stand for and what do they want, what are their complaints? So I was able to sit with him and say, "Bwana, mwakalowa muholomo mukachite salute Jah." And munaona Bakili atalowa kuyakumana ndi marasta, napanga Jah, akhala nalakwisa momwe kuti Jah anati jayi. Lilime la chiyawo. Munthu wachikulire, achalume, anati jayi. Akuyimbirani foni ali kuti mwayankhula kwachi. This is my father, that one. This is my dad. Okay, so I would tell him kuti they are principled people, they are great mind people, they think a lot. They don't like the idea of kuti ana awo amadulidwa matsitsi akamapita mmasukulu. They want land. So when the president was meeting those people, he was prepared to meet. For example, this year early, the president met Gides Chalamanda. I had to speak to Gides, say at some point the president would like to see you, would like to talk to you, especially on your birthday. We discussed that around October. But ntchito ya advisor, it is crazy to expect it kuti izionekera because there's a man behind. Just like here, and homangoona inuyo. Do they know there's a man behind the camera? They don't know. David Maseya. They can't know about him. Only when you write down whatever problem. Chabwino. Koma atakumana naye sangamudziwe. That's right, yeah. That's how we are. An advisor is someone who is behind. Do you think you are advising President Chakwera well? Matters of arts, yes, because there are a number of things happening. Right now, the Arts Council is almost about kuti idutse. Something chimene takhala tikuchifunitsitsa kwambiri and chakhala chikuvuta all these 50 chakuti years. Koma chitheka, possibly maybe the next sitting it might be tabled. And this is a breakthrough kwa artist. Chifukwa ngati music yathu ikukanika kuchita breakthrough, ndi vuto limene lili. And I have been talking to him on this matter time and again. Matters of the youth, ma policies tina, even the issue ya youth policy, I was one of the people who actually suggested that. So, unfortunately, this is zikamachitika, we cannot get the credit. The credit belongs to the president. Yeah, that's so right. Ntchito yathu, for someone kuti tifuna tione zimene mukupanga, it will be crazy because our So palibe chimene mungaloze chikhalire an advisor kuti ndapanga chakuti? Ntchito yathu ndi Mudango aita nacho Lamanda ku State House. Yeah, ntchito yathu si yolozeka because ntchito yathu ili ngati it's verbal job. You don't, it's kuti tiloze ntchito yathu nchimodzimodzi kuti taloza ni mphepo. Maria. Kuti ife tiloze ntchito yathu nchimodzimodzi kuti funso kuti tiloze mphepo. Nanga mphepo mungayiloze? Chifukwa ife athu ndi mawu kumuuza president, it actualizes through him. So, when he wants to. Akhoza kusankha kukumverani kapena kusakumvera. Kusatimvera, perfect, yes. So funso langa lakuti mukuwalangiza zoona president iwo? Kwambiri, as far as arts and youth is Mangochita concerned. arts ndi sports basi? Yes, that's my portfolio. Ndi youth basi? Yes, I cannot talk politics. Ndezoti anyamata akudzipha kunjaku, mumawuza bwanawo? Nkhani imene bwana akuidziwa ndipo kuyambira Chimene January. akudziphera mukuwawuzanso? Well, nkhani yozipha, tinene chilungamo, pamabwera ma reasons ambirimbiri. Akakhala chinyamata, it's all about love nthawi zambiri. What about jobs? To be honest, Munalonjeza achinyamata kuti mudzalemba ntchito and the young people are still waiting. Chimene chocho inenso ndi Adayenda anyamata kuchokera ku Ndilande kufika ku Njamba kukuperekezani inu ndi Achilima ndi anzanu. They are still waiting. Mumawuza chani kumtunda kwanu? Chimene chocho inenso ndimachilira kuti ndikanakhumba chikanachitika nawo, but government programs, abanda mwina mukudziwa, sizimatheka kuyamba lero nkutheka mawa. Yeah, but at least something It's a should be process. seen kuti it's being done. Yes, something is being done. There are a Ngati number chani? Of strides that are being done. Ngati chani? In the first place, we cannot just create jobs before fixing the economy. The economy is what we are all struggling with right now. And slowly you are seeing Kuti nkhani strides. yasinthanso tsopano? Sina. Nkhani yasintha. I thought lonjezo linali kuti chaka choyamba 1 million jobs. Yeah. But you see what? Ndiye yasintha nkhani imati mwambo msintha zolankhula. Bwana, munthu amene akuyendesa bwato amakuwuza ni kuti tichoka pano, tikuchoka kuSalima, tikafika kuMakanjira 3 koloko. Oyendetsa bwato. Koma samakhala akudziwa kuti akamakafika pa nyanja paja kukhala mphepo yoopsa imene itamuchite force yeuja kuti momwe apite straight ayenera kumankanazungulira nyanja ija, kuyizungulira momwe 3 koloko amakafika 6 koloko. Ndio ulendo sitikafika 3 koloko. Sitikafika 6 koloko because mukudziwa bwinobwino kuti kungotenga boma lija kumene ino kunokuno COVID imene tinkaimvera ku Italy, ku China, ku America, kunokuno inachita no land. Lucius ayankhula inde kuti advisor uje musician uyu amene awo kamba. Timenya nabo. Yeah, ndingofunsa kuti Lucius akamba za bwato uyu ndi utiyo? No, but there we should now talk like we should be genuine. Yeah, a promise is a promise. This Lucius Ubwere 3 koloko. who is talking here. Ubwere 3 koloko ndi kuchuna, ndiye munthu uyu akabwera unamuza za 3 koloko. So ndikufunsa kuti iyi ya 1 million jobs yasinthanso tsopano, yafika pabwato? Pamene yafikira pabwato, abanda inuyo mwamuza munthu ndi munchuna 3 koloko, mmene mmateromo wina anakuuzanira kuchuna ni 2 koloko, ndipo 2 koloko kuja sana kuchuna, munchuna uja 3 koloko, munchuna be 3 koloko, amene uja munchuna 6 koloko, chifukwa mudakadikira wina uja kuchuneni. Inu nthawi imene munkanena kuti mundichuna 3 kolokoyo, madalira zoti akuchuna inunso, akuchuna inunso wina. When the terrain ndi nyengo ya nthawi imene ijayo, tikanakhala kuti tinalibe COVID imene ijayo, tinene chilungamo bwana, kuti ninasapange zake zimene atipanga apa basi, believe you me, maybe we would have had my problems because it's a new government. It takes a bit of time to settle, but it couldn't have been worse as it has been. We just got into the situation kupeza kuti kwabwera focus yonse, tisiye kupanga zina zonse, tiye tizifunafuna mankhwala, anthu athu akufa. I think in a situation ngati imeneyo, inuyo ngati parent mumatha kumuuza mwana, "Ndikugulira nsapato, ndikugulira chani, ndikula," mwana uja nkukhala excited. But then comes the sickness, mwana mmodzi wadwala kwambiri, chibiru chili chonchi. Ndiye usabwera bwanji kunena kuti Ah, we've been saying that. Kuti cha? Government spokesperson has been saying that mavuto tili nawo, but we are working on them. Yeah, on that one. Are you happy being an advisor? Ndiona ngati kuti you seem not to know kuti kodi ndikhale mbali iti. That's the impression that I'm getting. No, I no, could no. be wrong. I could be wrong. If I say I'm sad as an advisor, I'm a sad in a government that is struggling because of mavuto awawa. I would have loved to be in a government which is just moving smoothly. Because firstly, tintena kuti accept kuti tili nthawi ya mavuto, tuchita go through. Ya, koma zina zoziyamba dala, advisor. Ngati? Nanga zokalipira ndalama ku butchala, zimene zonso ndiye kuti ndi mavuto aboma. Well, I can't comment. There's in a, Yeah, ndingofunsa, it's just an example. Mukunena kuti mukadakonda zinthu boma loti zinthu zikuyenda, koma zinazi simu No, zimene zonse zabwino. That's why wina aliyense sangakondwere nazo. Olo ineyo, I was dismayed to hear kuti such a thing happened because there's no reason for us to do such a thing. Yeah, I mean, I cannot be party to such things, and I think a lot of people, even those of us in government, would say, "But why this? Why?" Yeah, but we cannot shoulder all that on our shoulder because that's one particular ministry or individuals doing that. But zambiri zolakwika. Ndipo Zilipo zambiri zimene zikulakwika. Oh yeah, zilipo zambiri zimene zikulakwika. Sitingabisa. Like what? No, you have just mentioned this. Panali nkhani ya COVID money. Pali nkhani zimene zomakambidwa izi, kaya za machani, za mafuel, zacha. Those things are not good. Are not good. Much as we are nothing kuti tipereke ma judgment, nanga sima issues ambiri amakhala ali ma courts. Yeah, that's right. So we'd rather let the courts pronounce themselves and then we can say kuti chabwino. You are still UTM? Very much UTM, yes. Very much UTM? Yes, I'm a campaign director for UTM. And I have a lot of loyalty for UTM. So zinakhala bwanji kuti advisor wa President Chakwera wa MCP, inu loyalty yanu, you still have your loyalty kwa Chilima? No, it was a straightforward issue when I was being given the job, just like my ministers, UTM ali mu cabinet ya Chakwera. And they answer to Chakwera, they don't answer to Chilima on ministerial issues. Inenso issues that arts, that advice I give it kwa Chakwera. Koma tikatha zonse zija, I go and do za chipani changa. Chifukwa ndi chipani changa chimene chinandipezesa ntchito ya ku State House. I don't think ndikanakhala kuti sindimapanga nawo ndale, Chakwera would have appointed me. He knew me. Can you come again? I don't think kuti ndikanakhala kuti sinali part of that campaign, Achakwera would just look for randomly kunena kuti, "Iwe bwera kuno." Ah, no, I was part So of the you campaign. got this position chifukwa chakuti munali wa UTM? Of course, it's a political position, bwana. Chama. It happens everywhere in America. You don't see munthu doesn't campaign for ma Republicans kukaikidwa mu boma la ma Democrats. No, it doesn't happen that way. You actually work with that particular party and you get a position at the end of the day. So mumadziwa kuti adakusankhani chifukwa chonena kuti inuyo muli ndi Achilima? Yes. Ndiye mgwirizano ukuyenda bwanji? Ulipo kapena kulipo? Ah, mgwirizano uja mukaweng'anisisa ndiwokuti zambiri zimachitidwa at a higher level. Ife tinangokhala mboni yoti tinavomeza kuti tilowe mu mgwirizano. So far we say ulipo, much as pamachitika zambiri, sipamalephera kukhala ma individual aje, ma overzealous. Okay, are you one of them? No, I've never been an overzealous person. Naturally, I'm not an excited person. So overzealousness ikuchokera kuti both sides, ku MCP, ku UTM? Imachoka both sides. Mwapezeka wina wake kuti mwina wa UTM speaks badly about MCP. Winanso MCP amayankhula zoyipa kupita uku. Timene tija timakhala ngati timapangisa mgwirizano zokanga kuchita shake it. But on a serious note, no, mgwirizano ulipo, uli papepala. Ku constituency kundamva kuti akumatchula kuti bola a Lucius nyonga muli nazo zopalasiranso bwatoli. Ah, ndi ntchito yolemetsa. Ya MP. Ya MP. Ndi ntchito yolemetsa. Kuda kuti zidakuvuta chifukwa chani? Ah, ine ku Balaka North, ndinene chilungamo, sindimakhulupirira kuti zidandivuta. Masankho aku Balaka North akanakhala kuti anayenda muchilungamo, I shouldn't have lost. Ndikunena izi, anthu ambiri amanena zomwezi, ndi amwina nchifukwa sitimanenanena choncho, kuopa kuti anena kuti ali samatero. Koma ndingakupaseni ma example angapo kuti munthune nthawi imene ndimachita run ngati MP, nali nditaseva boma ngati munthu wa opposition. Wa opposition wake sosati wa masewera aya, wa opposition amakhala yekhayekha ndi chipani chimene analowa nacho mparliament muja, anzake osatanyamuka atakajoina boma. So I was being fought left, right, center. Ndima boma limayesesa kundichita embarrass kuti ndioneke kuti sindogwira ntchito. But what I could manage to do kuzera mu CDF, kuzera mu DDF, ndikhoza kuloza kuti kwa Kabango ndamanga bridge yamphamvu, ilipo mpaka lero. Kumwayi ndamanga bridge, ilipo. Kwakuti ndamanga school block. Ndikhoza kuloza zituko zimene napanga despite being mu situation yoti akundichita fight. Ndinayika magalimoto amene amanyamula anthu nthawi ya matenda, nthawi ya maliro. Zimanenedwa kuti sichitukuko zimenezo. Lero zinthu zimene zijazo anthu akulira, akuzikumbukira, chifukwa zikumafika point yoti anyamula matenda panjinga, asanduka maliro panjinga pompacha. Then kumeneno kumatchukano zina la Lucius, kuti komatu Lucius izizi sitinkaziona. Tizinthu ngati maphala mmasukulu moja, pali mapulogalamu aja amene Mills aja, anthu aja amakangopereka phala, koma ophika azimayi amasokhanana, makolo amayina kusonkha ndalama kumalipira anthu ophika. For 11 schools I said kuti ndizilipira ndine, so salary yanga imapita kumene kucha. I was doing a number of things kayimba kuthandiza constituency, but then So to answer my question, the powers that be tried their best kuti ndisabwerere ku parliament. Mwima 2025? Let me say ndidutse bridge imeneyo ndikayiyandikira, chifukwa 2025 ndi zaka 3 za mtundu. Ziwiri. Kuchoka ziwiri, eh? Ndikantunda ndithu. Mapempho akumabwera. Akumabwera? Kwambiri. Especially akakha kuti azapempha chinthu ndathandiza, akumazafunsa kuti ngangobwerera, ndiye ndimati apa chabudati chose tati asidauchosene ndife, adauchosane ndi aja anabera masankho aja. So Mulungu atatipasa health yabwino, ndikayandikira, maybe I may consider to help, chifukwa kumalo kuja nkwathu, and kungamabwera anthu oti azangu ayuza anthu kumathawa, it pains me because ine ndimakhala kunkuja. Do you feel like you have done enough pa nkhani ya yoyimbayi, chifukwa chonena kuti kwabweratu ana atu pa tawuni patu akuimba, eh? E Njuchi, wina akuimba za chikondiyu, anyamata amphamvu. Kwa basi. Mwina nchifukwa chake maganizo kuti ngokhale yomaliza cheni album? No, kumbali ya album, it's because of what the albums are bringing, but my concentration now is to help these boys. Anaja akuimba, but they have not come to compete with us. We cannot compete with each other. We are singing to a different generation. Then nikabwera mu industry, tinapezanso ife makolo athu achina Namoko Nangalembe, achina Robert Fumulani, amene anatayimbira generation yawo. Ifenso tayimbira generation yathu, awo akuimbiranso generation yawo. But chimene tili nacho no ife ngati udindo waukulu ndoti tiapushe anawa alowe international ya serious. Sikunena international yomanyamuka ukaimba South Africa, ukayimbira Malawi, yayi. Tikunena international yo imene amapangira anzawo aja, achina Burna Boy, achina Davido. Ifeyo we don't aspire to that. Mbali yathu tapanga, we've taken the music from point imene ankaimbira achina Nangalembe, yokhala ndi gitala yawo pa khomo la hotelo ngati lino, anthu kumaponya mathuta mbala. We moved it from there to where it is today, that we musicians drive cars, we musicians go to a hall and people pay so much money. In one show a musician can make a million and go home to a decent house and a decent family. Taichosa music kumene kuja, tayika apa. Udindo nowawawa achina Ella Njuchi aitenge no music. Akayifikise ku California. Ilipo nyimbo imene you regret performing? There are a number of songs that I regret. I can mention two. One, pali nyimbo ya Enemy imene inatuluka 2005. Album imene ija ndinayimba pomunena malemu Bingu, mzimu wake uuse mumtendere. Nkakamba za njala, zinthu sizikuyenda, koma anali munthu uja atangolowa mboma, one year asanachite settle. Ine kuimba nyimbo ichi, panangopita one year nopeza kuti Bingu uja wapanga subsidize fertilizer ndi mbewu. Malawi muno muli chakudya kuopsa. Ndi nyimbo ija kamati njala yafika povuta, ndimamveka nangati ngati ni chitsiru. Chabwino, yeah. I regret. I was too hurried. I was too much in a hurry to doing that song. Nyimbo ina ndi ya Bakili Saliyekha. Saliyekha Muluzi. Ndimaona ngati ndinazalowerera mu fight imene mwina ndinali unaware of what was happening. Maybe I was a kid. Ndiye ndinangopeza ndatenga mbali nkuchoka no mu politics mja nkukalowesa music mu something that shouldn't have involved my music. Nyimbo iyi imanena kuti Saliyekha Bakili, Saliyekha Bakili, mulomo nthokoza mwammanga, koma ndimaona kuti mavuto anthu amene ajawo sanali a size yanga. One, now that I'm grown, I'm now old enough, sanali a size yanga. Two, mavuto aja, I also put myself in the shoes of Bingu kuti kodi akanatani pamene nzakeyo amene anene kukhala former president nkusiya china chilichonse, amaoneka kuti akukakamira abe mphamvu zina. That's why those people were fighting. So I regret kuti I joined that fight. Are you happy ndi kumene dziko la Malawi likulowera? We finish on that note madzulo ano. Mukaona mmene zikuyendera kunjaku, as a politician, as an advisor, would you say zinthu zikuyenda? Are you happy? I'm not happy. You're not happy? I'm not happy. I wish things would be better. But one point that I need to say, for a long time, I've been talking about atsogoleri. But I'm now trying to get to wonder kuti kodi mkazi atakwatiwa ndi amuna 6, onse aja nkumusiya nkumakhala olakwa, inuyo ndi mamuna wachi 7, mwakampeza mkazi amene uja, mubulema azimuna onse aja kapena mubulema mkazi? Imene iso ndeyiti? Ayi, point imene ndifuna kuchita stress ndiyokuti ife Amalawi ni nthawi yoti tikanamazifunsa kuti chifukwa chani atsogoleri athu onse amachoka unceremoniously. Dr. Banda malemu sikuti adachita kufuna kuchoka. It was a referendum that moved him. Dr. Bakili anachoka kufuna third term, ka open tenure, you remember that. Dr. Bingu malemu ause mutendere, he had even to die in power, and nthenda yake ya pressure related, eh? Norbert Joyce Banda did not even manage to finish a term. We checked her out. 2 years, basi, osabasa so term ina. Peter, 4 years, wapita. Uyu, sanathe term. Anthu tikudandaula. Ndeno pena ngati munthu ndo ndimazifunsa kuti komano tsoka lathu la mtundu wanji lopasidwa atsogoleri six onse oyipa okhaokha? Isn't it time to start looking at ourselves kuti what is it that we as Malawians have as a problem? Are we not too much dependent on atsogoleri andale? Are we not becoming too lazy that we've reached a point that we just want to receive, mpaka taphunzitsa anthu akumuzi kuti azikonda zinthu zongolandira, asiye kugwira ntchito? Mapeto ake ano dziko lisili kugwira ntchito, asankho la ulesi likupita no pansi as a country. Are we not having a problem as well? Ichichi nchimene mafuna kuti anthu tiyambe conversation imene, tiyambe kumafunsana, chifukwa atsogoleri aja kuopa kuti next election they will lose, they don't say this. Ine ndikazocha, I say it. Anthu adziko linonso tili ndi vuto, kavuto kameneka nchifukwa chake timasankha mtsogoleri wa vuto. Azungu amati we are as bad as the leaders we choose. So it's time for us to start looking at ourselves. What is it that we cannot have a leader kuchokapo bwinobwino, happily, kumati, "I'm satisfied, I've done my part"? Aliyense amakhala kuti is embattled by the time they leave power. We have a problem. Where do you get your strength? Is it from your children or your family or from the people in the constituency? Chimakupatsani kulimbikabe mtima ndi chani? Of course, I'm a very religious person. Much as I'm a different kind of religious person, not religious, spiritual person. Ndimakhulupirira Mulungu kwambiri. I've got faith yodabwisa. Icho ndikafuna kupanga chinthu ndimangopanga because maziwa kuti Ambuye Akuthandizani. Anthandiza. You cover. Amayi ndi omwe aja? Yes. Oh, naona ngati munapeza achiwiri kapena. Ah, acha. We are 28 years together. Chabwino. Takalambirana. Chabwino. Eh, panopa nzokuti basi we ubwino wake timachulana sunganani Lucius. She calls me Lucius. Oh, amayitana be Lucius mpaka pano? Yes. Osati abambo ake aujeni? Amatulu. Abambo akili? Uh-uh. Abambo aujeni. That's not my name. We are like girlfriend and boyfriend. Nthawi yatithera. I wanted you to look at this camera. Amalawi atayiwala zonse zimene takamba, what will be your parting shot tonight? Amalawi, chimene ndikufuna kutsimikizirani chokuti Lucius Banda ndi Lucius Banda amene analipo, ndi Lucius Banda amene alipo. Ngatinso Ambuye angatipase masiku, ndizakhala imweyo. Nditha kukhala ndi mpando wina uliwonse, koma moyo wanga ndi chikondi changa pa Amalawi, makamaka Amalawi osowa, sichizachita fade, sichizasiya. Ndimakukondani kwambiri ndiponso ndimathokoza kuti mumandikonda. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri pokhala nafe madzulo ano. Inenso ndathokoza, komanso mwapadera ndikuthokozeni. Dziko lino limasowa anthu amene amayima nji nkumanena zinthu mmene zilili, komanso nkuwayimira anthu osauka. Ndiye ntchito imeneyi timaona kuti tikamazitchula ife asoja amphawi, mwina inu munangokana kuzitchula dzinalo, inunso ndi soja wa amphawi. Mudzidziwa kuti timakunyadirani. Ndathokoza kwambiri. Ndipo musamatepetepe, musamadandaule china chilichonse. Nthawi zonse kumakhala medal ya righteous people. Ine ndimakhulupirira kuti pamazakhala mphoto imene munthu amene amayimira anthu amazalandira. Ambuye azikudalisani. Mwatilemekeza kwambiri. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndinali ndi olemekezeka bambo Lucius Banda amene ndi senior advisor kwa President Chakwera pa nkhani za achinyamata. Ndiye komanso pameneponso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndali ndi the Honorable Lucius Banda, advisor to the President, komanso mmodzi mwa Malawi oyimba odziwika bwino mdziko muno. Ndine Brian Banda kuchokera kuno ku Amaryllis Hotel. Tathokoza Amaryllis Hotel potilandira madzulo ano. Kufikira sabata yamawa, ndingoti mwakoma nonse and goodbye.